mis siin täna õhtul toimuma hakkab. Minu nimi on Tiit Aleksee, ma olen Kirjanike Liidu esimees. Cher ami, merci d'être venu, veuillez nous excuser, car le discours seront en estonien, mais il y aura un volet artistique qui doit être compréhensible. Dear friends, thank you for coming. It has been a long way. Please excuse me, as the speeches will be in Estonian, but there will be artistic program which is international. Juunikuus toimusid Matstraadi matused ja seal ei olnud just üleliia palju riigitegelasi, aga meie president oli ja ta pidas uhke kõne ja me olime kõik tänulikud ja sel kurval päeval mõtlesin ma, et kindlasti tuleb mõni rõõmussündmus, kus me saame rääkida milleski helgemast kui suure kirjaniku lahkumine. Ja nüüd see hetk on käes ja meie president peab painutama aega ja ruumi, et jõuda pärast seda Pärnusse, aga ta on tulnud ja see on peamine. Palun, härra riigipea. Austatud kirjanikud ja luuletajad, tõlkijad ja toimetajad, head Eesti kirjandusest hoolijad. Eesti Kirjanike Liit 100 aastat. See on Eestile ja Eesti kultuurile suur päev. Milline nauding ja privileeg on eesti keeles lugeda Eesti kirjandust, hoida käes uut või vana raamatut või tunda rõõmu, et nii ajakiri Looming kui ka akadeemia jätkavad oma visatööd. Nende värsked numbrid võiksid regulaarsemalt ka meie valitsejate laual olla, et tajuda laiemat vaadet ning igaviku perspektiivi. Enn Soosaar kutsus 1992. aastal mõtlema sellele, et oma mõtete tsensuurivaba avaldamine on inimkonna ajaloos olnud pigem erand kui reegel. Ka Papa Janseni jaoks oli kirjutamine pidev munade peal käimine ja Jaan Krossi jaoks tarade vahel endaks jäämise kunst, kohus ja vaev. Täna näib loome vabandus meile ainumõeldav ja loomulik, hoolimata et sõda on käibsid vaid paari lennutunni kaugusel. Aga selle sõja lähedus peaks meile meenutama, et vabadus, ka sõnavabadus, ei ole midagi ette määratult iseenesest mõistetavat. Seda tuleb hoida, seda tuleb kaitsta ja vajadusel ka selle eest võidelda. 20. sajandi tulest ja veest läbi tulnud Eesti kirjandus kodus ja paguluses, teab seda kui isiklikku kogemust. Väärt kirjandus on minu jaoks kui elu kontsentraat. See on elusam ja tihedam kui elu ise. Loob sisemise dialoogi ise enda ja loetuga. Selles on suur avarus. See puhastab ja elustab teadust ning pakub uusi tunnetusvõimalusi, millele mise pole tulnud, nagu on tõdenud Jaan Kaplinski. Või Hasso Krullile toetudes. Kirjandus on minek inimkogemuse potentsiaalsete äärmusteni. Tõesti, hea kirjandus on tihendam kui elu. See kõrgub sotsiaalmeedia ja portaalide pealiskaudsuse ja näigulisuse kohal. Kuid vaatab sageli kurbusega ja nõutusega, kuidas just sealt altpoolt otsivad paljud tihedama elukogemust, oma kadunud kodu. Süvenev ja nii öelda aeglane kirjandus on häda vajalik vastukaal argipäeva säutsudele ja loosungitele,
millesse võime kergelt uppuda. Selles näengi kirjanduse ja kirjanike rolli tänapäeval. Anda inimesele aega, igaviku tunnetust, süvenemist ja uusi mõtteid. Või Paul-Eerik Rummo sõnastatuna aidata väljapääsu otsida või välja murda sellest savilikust ja surelikust. Head inimesed, tahaksin teie tähelepanu juhtida veel paarile momendile. Meie kirjanduselu on rikas. Meil on palju häid kirjutajaid, häid tõlkijaid ja häid toimetajaid, kes teevad südamevalu ja missiooniga oma tööd. Selle kõige üle võib rõõmu tunda. Ometi tajun, et praeguse aja kirjandusel puudub resonants. Teos ilmub ja kaob. Me ei jõua oma väiksuse tõttu retseptsioonis neile vastata. Eriti elavatele autoritele, mis tekitakski vajaliku tõlgendus ja käsitlus välja. Samuti on lüngad meie oluliste autorite käsitlusest ja monograafiatest. On tähelepanuväärne, et nii Tammsaare kui ka Krossi monograafiat kirjutas soomlane. Ja olgem tänulikud, et need üldse kirjutatud on. See kõik ei ole mõeldud otsese viibutusena kellegi suunas, kuna meie praegune teadussüsteem lihtsalt ei soosi seda sorti tegevust. Teadusarvestuses on see vähe väärtuslik tegevus. Aga see on meie kirjanduslugu, mis vajab enne kõike meie uurimist ja mõtestamist. Tõnu Õnnepalu on Viivi Luigest kirjutades pidanud Eesti kirjandust salakirjanduseks, mis mõeldud ühe väga väikese kogukonna sisemiseks tarviduseks, täis krüptilisi vihjeid ja detaile, millest initsieerimatu kunagi aru ei saa. See on Eesti kirjanduse oluline tahk. Meie suurte autorite kogutud teosed loeme ka pärast 30 aastat vabadusaastat siiani nõukogude aegsest väljaannetest, mille ees- ja järelsõnad ning kommentaarid on aegunud. Tuglase kriitiline väljaanne küll tasapisi ilmub, aga Ristikivi, Kailit ja ka elavad autorid on sel kujul käsitlemata. Väike rahvakultuuri oluline roll on ikka olnud oma rahva kokkutoomine, ühendamine ja ühise välja tekitamine. See on see, mis loob Eestist Eesti. Aga kui me ise oma kirjandusega ei tegele, siis see roll ei toimi. Hea Eesti kirjanduspere! Lind vaid mõistab, et mitte lennata on suur ja raske häbi. Seda Ellen Niidu mõtet kandkem ikka kaasas. Kui teil on kord antud juba tiivad, siis lennake. Vabariigi presidendina ma loodan teie peale. Elagu Eesti kirjandus ja Eesti kirjanike liit. Ja nii nagu te juba kuulsite, kahjuks ma ei saa siia teie juurde täna kauemaks jääda, sest mind ootavad Pärnus need tähtsad inimesed, õpetajad, kellest sõltub see, kas me loeme, mida me loeme. Teile aga ilusat pidupäeva jätku. Suur tänu! Aitäh! Ja nüüd kõneleb kirjanik Viivi Luik. Austatud kaasvõitlejad ja külalised, nüüd on uus sajand oma senini maskiga kaetud näo paljastanud ja see ei ole inimese nägu. Kuni veel on võimalik, ei taha me keegi seda näha.
tekib küsimus, kuidas ja mis põhjustel on inimese näost saanud koletise nägu. Tuleb tunnistada, et midagi on inimesega valesti läinud, kui maailmas saab toimuda see, mis seal praegu toimub. Tõesti, kõige raskem on ära tunda oma aja hullust ning seda hulluseks nimetada. Iga üks, kes harjub ebainimlikkusega, aitab hullusele kaasa. Iga üks, kes teenib teiste kannatuste pealt vere raha, aitab hullusele kaasa. Tagantjärele on alati kõik selge, aga eks sa katsu omas ajas valikuid teha ja inimeseks jääda. Meid võiks julgustada ja meile lootust anda see, et alati ka kõige võikamates olukordades ja kõige mustematel aegadel on ikka olemas neid, kes ei ole oma kasu peal väljas, kes ei anna alla, ei karda ja säilitavad inimese näo. Jah, ja nüüd tänase õhtu teema ehk kirjanduse juurde. Kuni on raamatuid, mis meid liigutavad, mis muutuvad meie enda eluks, seni liigutavad meid ka teised inimesed ja me säilitame oma enda inimese näo. Sel põhjusel olemegi täna siia kokku tulnud, et öelda, jah, tõesti, raamat, mis inimest liigutab, on inimkonna julgeoleku tagatis. Ja pole tähtsust, kas parajasti on või ei ole kirjandusele, vabandust, soodne aeg. Seni kuni on olemas mõni inimene, kes otsib raamatust oma inimeseks olemisele julgustust, tuge või kinnitust, on kirjandusel tähendus. Kui aga inimest enam ei huvita, kuidas olla inimene ja mida see tähendab, siis pole enam inimese aeg. Kuid see on siis inimese enda viga, kui ta valib võimule looma või masina. Aitäh. Need ei küsi enda kohta midagi. Neile pole kirjandust tõepoolest vaja, sest nad ei oska sert. Aitäh. Vabandust. Sest nad ei oska sellega midagi peale hakata. Friedebert Tuglasel on üks novell, Popi ja Uhuu on selle pealkiri. See on kirjutatud esimese maailmasõja algusaastal, aastal 1914. Eeldaks, et enamus siin saalis viibijatest on seda kunagi lugenud. Lühidalt kokkuvõttes on selles novellis kujutatud olukorda, kus kadunud peremehe koha majas võtab üle tema ahv, kes püüab inimest jäljendada, raamat tagurpidi käes ja prillid ripakile ninal. Ahva arab võimu. Kõik lõpeb sellega, et ahv torgib asju, mida ta ei peaks torkima, kui tal oleks inimese aru peas. Ta lendab õhku koos elumajaga. See allegoori hoiatab küll esimese maailmasõja eest, kuid ta hoiatab ka tänavuse aasta eest. See lugu puudutab ja liigutab meid täna ja praegu, kuigi ta on kirjutatud üle 100 aasta tagasi. Nii suur jõud on kirjasõnal, et see veel 100 aastat hiljem meid kõnetab. Olen ise kunagi öelnud, et maailm, mis meie meelest nii kiiresti muutub, muutub ikka teisiti, kui meie arvame. Ja kui muutub, siis muutub ta nii, nagu me praegu iialgi ei usuks. Kui metropolides sonitakse tehisintellektist, võib metropolide selja taga kusagil senitundmatus kolkas lavale ilmuda hoopis mõni antiika ja poeet. Ja mis siis saab? Raamatule on palju kordi kadu kuulutatud, kuid ta ei ole kadunud.
Raamate kao mitte tehniliste vidinate pealetungi tõttu, vaid raamat kaob siis, kui kaob inimene, keda painavad ja erutavad oma enese ing ja oma enese saladus. Siis on ükstas puha, kas see on e-raamat või paberraamat, kui temas pole inimese saladustega teadet inimeselt inimesele. Kui me räägime raamatu ajastu loojangust, raamatu kadumisest, siis räägime ju tegelikult vaimu kadumisest. Kuid kui me elame loojangul, siis on lootus, et mõne aja pärast jälle koidab. Lõpetuseks üks lõik käsikirjast, mis pole veel ilmunud, pole veel raamatuks saanud. Härra Eepe küsib tungivalt, mida ma arvan kirjatehnikast ja kas ma olen seda koolis õppinud. Kui ma kinnitan, et olen, lööb ta nägu särama, ta rõõmustab. Siis tunnete te ju kirja vaimu. Ta ütleb seal kadunud trahteris Fassbinderi ja Wolfe varjude taustal midagi, mida keegi muu ei ole öelnud, mis jääb meelde eluks ajaks. Ta ütleb, inimese lapsest saab inimene alles siis, kui ta on õppinud tundma kirja vaimu. Selle tarvis peab ta oma käega tähti tegema, peab hulga vihikuid täis kirjutama, peab välja kannatama. Kirjutama ei õpi laps mitte selleks, et olla kirjaoskaja inimene, vaid selleks, et mitte olla barbar. Selle jaoks peab õppima vahet tegema, mis karakter on igal üksikul tähel. Kirjatähe vaim on tema vorm. Kirja vaim on püha. Selle saab inimese laps selgeks ainult läbi oma keha. Ainult läbi silmade ja läbi käe. Niisugune värk on kirja püha vaimuga. Eesti kirjanikud, olgem selle vaimu väärilised. Tänan kuulamast. Ja nüüd uuesti räägib Eesti Kirjanike Liidu esimees Tiit Aleksejev. Aitäh, Piret! Austatud Viivi, vabandan, et pidin ära jooksma ja mõnes suuremas palees oleks ilmselt ajaliselt hätta jäänud, aga siin oli siiski võimalik. Lugupeetud liidukaaslased, head sõbrad, toetajad, teie kõik. Kirjandus on seletamatu. Teda ei ole võimalik raamistada ega organisatsiooni suruda. Kirjanduse aluseks on andekus, mida on samuti keeruline defineerida ja mida ei ole võimalik õppida ega tublidusega saavutada. Andekus antakse. Teosed antakse samuti. Autoril tuleb need ainult kirja panna. On siiski midagi, mis on saavutatav ja mis on andekusega samal real. Eetika. Milline on kirjanik inimesena? Milline on tema pilk maailmale? Ja siin tuleb mängu veel üks mõiste. Alandlikkus. Seda mõiste taetakse teinekord segi allumise või orjameelsusega. Aga see ei ole nii. Ori või lakei on alandlik ainult hetkeks, taktikaliseks pausiks. Aga vaba inimene võib endale lubada teissugust käitumist. Ja kirjaniku puhul tähendab alandlikus realistliku pilku maailmale ja iseendale. Ja seepärast tuleb asjadest rääkida ja kirjutada nii, nagu need on. Teos, kas on? Või teda ei ole. On alles plaan. Me seisame oma õiguste eest või ainult räägime sellest. Söandame alustada
mõtlemist arutelu planeerimise peale. Aga endale ei ole mõtet valetada, sest alandlikkus tähendab tõde. Loomeliidul eraldi võetuna pole erilist väärtust. Ta on ainult tööriist. Kirjanik kui indiviid ei ole samuti väärtuslikum kui ükskõik milline teine kodanik. Kirjanikule annab tähenduse alles tema looming, kui seal üldse on midagi märkimisväärset ja alati ei pruugi olla. Citeerides kivisildniku metsasanitari, teosed on, aga kirjaniku tunnuseid ei ole. Ja loomeliidu ülesandeks ongi hoida ja kaitsta ja edendada loomingulist laengut, mis toidab kultuuri ja sellega tervet rahvast. Toetada andekaid, viia nende teoseid lugejateni ja läbi tõlgete maailma. Julgustada noori autoreid, anda neile võimalus oma loomingut esitada, kui nad peaksid seda soovima. Otsida uusi andeid, seista selle eest, et keele uuendajad vahast tiibadega päikesesse ei lendaks. Kanda hoolt, et autorid saaksid tehtud tööst väärilist tasu. Kirjanike liidul on uhke lugu ja samal ajal kummaline lugu. See koosneb ühtaegu komöödiast ja tragöödiast. Ühe korraga on Titus Andronicus, mille käigus tapetakse maha põhiosa tegelaskujudeks, lisaks siis veel hulk statiste ja tuletõrjujaid. See osa läheb üle suve unenäoks ja vahepeal on seenid kuningas Liirist, kus kirjanike kuningriik laguneb ja mureneb. Aga kirjanike liidu lugu on kestnud terve sajandi ja toonud meid läbi sõdade ja põgenemiste ja okupatsioonide tänasesse päeva täpselt sellistena, nagu me oleme, vabade inimestena, mitte orjadena. Ja praegu on meie kord kirjanike liitu ja Eesti kirjandust edasi viia. Need on meie aastad praegu. Ja kui kellegil on talumatult raske, siis tasub mõelda ukrainlaste peale. Meil on täna siin ka Ukraina külalised. Neil on raske. Nemad kaitsevad oma kodumaad ja kaitsevad Eestit ja ühtaegu tervet Euroopat. Kirjandus on seletamatu ja osa sellest seletamatusest on seotud sõna jõuga, mis on olnud eestlaste tugevus läbi terve meie ajaloo. Loitsud, needused, ravisõnad, Jumala sõna, mis on seotud loodus usundiga. Ja see tugevus on meis kõigis, mitte ainult literaatides. Ja me oleme tugevamad, kui me arvame. Ja ma usun, et tõeliste vaimsete avastuste aeg siin maal seisab alles ees ja tulemas on väga palju head kirjandust. Uus Tammsaare kirjutab juba Instagramis luuletusi. Loitsud, needused, ravisõnad, tänusõnad. Tänusõnad. Ma tänan meie toetajaid, Kultuurkapitali, eelkõige Kirjanike liidu ajaloosarja, kolmanda osa toetamise eest. Ma tänan meie sõpru ja liitlasi, kes toetavad Hieronymuse programmi ja Kirjanike liidu romaanivõistlust. Aitäh, et teil on meisse usku. Ma tänan Tallinna linnavalitsust. Ma tänan Sirje Oleskit aegade loo eest. Ma tänan ETV2 võimsat loomingulist kollektiivi meie kirjanduse loo eest. Ma tänan juubeliürituste toimkonda Piret Viirest, Toris Karevat, Maarja Kangrot, Eeva Parki ja Urmas Vadi. Ma tänan tänase õhtu kunstilise osalavastajat, kelleks on samuti Urmas Vadi. Ma tänan kõiki neid toredaid Estonia töötajaid, kes on praegu siin meie ümber ja kannavad hoolt, et kõik hästi läheks. Ma tänan juubeli töörühma Ingrid Velbaum-Staubi, Tuuli Vellingut ja Taivo Mältonit.
ja kõlava lõppakordina tänan ma ehk kõige olulisemat inimest sellest imelisest nimekirjast. Inimest, kellele kirjanike liidu ja kirjanike kaitsmine on olnud elutööks. Inimest, kellele loomeliit jääbki tänuvõlglaseks. Ma tänan Mart Siilmanni. Aitäh, sõbrad! Kauaoodatud kõnede osa on sellega lõppenud ja järgneb kunstiline osa, mis koosneb kahest põhiprogrammist. Esimene neist kasutab kinematograafia ja teine õilsa lavakunsti vahendeid. Lavastajaks Urmas Vadi. Aitäh! Tere õhtust! Palju õnne teile kõikidele ja meile kõikidele. Järgnevad 45 minutit näete, kuulete lavakava stiiliharjutused eesti kirjandusega. Nüüd meil natukene läheb aega lava valmispanekuga, aga te saate samal ajal kuulata Hillar Kareva pala trompetile ja vaadata ekraanilt, kuidas Eesti kunstis erinevas stiilis, erineval ajal on kujutatud kartuli võttu.
Notation. Dans l'Est, un air d'influence. Un type dans les 26 ans, chapeau mou avec cordon remplaçant le ruban, cou trop long, comme si on lui avait tiré dessus. Les gens descendent, le type en question s'irrite contre un voisin. Il lui reproche de le bousculer chaque fois qu'il passe quelqu'un. Tom pleurnichard, qui se veut méchant, comme il voit une place libre, se précipite dessus. Deux heures plus tard, je le rencontre cours de Rome, devant la gare Saint-Lazare. Il est avec un camarade qui lui dit « Tu devrais faire mettre un bouton supplémentaire à ton par-dessus. » Il lui montre où, à l'échancrure, et pourquoi. Märkmed S-liini bussis tipptunnil. Umbes 26-aastane mees peas kaabu lindi asemel nöör. Tal on liiga pikk kael, otse kui venitatud. Väljub inimesi. Kõnealune tüüp pahandab kõrvalseisja peale, et see tõukavad teda igakord, kui keegi möödub. Virisev toon, mis püüab olla kuri. Ja nähes vaba kohta, tormab ta istuma. Kaks tundi hiljem kohtan teda uuesti Kuurderoomi väljakul Zään Lazari rongijaama ees. Ta on koos sõbraga, kes ütleb, su mantli kaelusele oleks vaja veel üks nööp õmmelda. Ja näitab kuhu... Kaelusele ja miks? Prantsuse avangardkirjanik Raymond Queneau avaldas 1947. aastal raamatu Stiili harjutused, mille avateksti just kuulsite. Selles raamatus jutustab autor lugu Pariisi S-liini bussis kaasreisijate varvastel talluvast, pika kaelaga ja nööriga kaabud kandvast, vabale istekohale tormavast, kaks tundi hiljem Kuurderoomi väljakul Saint-Lazari rongijaama ees oma sõbraga nööbist vestlevast noormehest, lausa 99 korda. Kasutades kõik võimalike kirjanduslike väljenduslaade ja keelelisi võtteid. Meie jätkame täna Queneau mängu, kasutades selleks Eesti kirjanduse võimalusi. Läksin linna, rahvamassid, S-buss rahvast murdu täis. Rahvamassid, tüütu tipptund, läbi vihane. Tuleb pois, peas nööri kaabu, vingub, viriseb. En näe, vaba koha siiski hõivab viimati. Paari tunni pärast vaata, rongijaama väljakul seisab poiss, kuid mitte üksi, sõber kaasas, mõtelge. Soe nõu ja jutt nii armas, näe kus nööp, kas tahaksid sõbramees sa moodne olla? Nööpi mudis teine mees, näitas talle õige koha, oh küll tundus kena see, kõrgemal on nööbi ase. Sõber ise tasane. Kust sa tulid, kuhu lähed? Istume veel, võõras mees. Sealt ma tulin, sinna lähen. Olen vaene reisimees. Kulu, väiksem neist on varblane. Teised kolm on hallid tuvid. Kohe lendvad ülesse.
Nüüd öine vaikus jätnud Jumalaga ja bussiless on tipptund lõpuks käes. Kõik sõitjad pakatavad täies väes, ka vingujad ja trügijad ei maga. Seal üks peas nööri kaabu vaga, kes vingub, kriiskab nagu hõõgu väes. Ah, vaba koht tal viimaks siiski käes. Ükskõikne olla nüüd võib ta seal taga. Kuid hiljem jaama ees, mis jaoks küll päev, nii täis neid nägutusi ilgeid loodi, mis jaoks siis sõrm, nii ülbelt julmaks jääv, nii etteheitvalt nööbi juurde toodi. Nii raske ilmale on ilu anda, kui puudub elegants, et seda välja kanda. Tõnisson, kas magad? Mm. Kas magad? Suigatasin, jah. Kuule, ma räägin sulle midagi. Kas kuuled? No. Ma sõitsin täna bussis ja nägin, kuda imelik ja rajateele kõrvuti istusid. Las istuvad peale. Ei, aga kuda nad ikka nii avalikult istuvad, et kõik teavad. Imelik võttis veel vaba iste koha ära. Hakkas oma kaabuga õhku lehvitama ja peletas enda kõrvalt inimese eemale. Mine võtta kinni nende kombeid. Ma tean, Tõnisson, et seda see ei räägi. Sellepärast tahaks sulle ütelda, et mu meel väga kurb on ühe asja pärast. Vaata, ennemalt käis teele linna peal alati minuga. Trügisime keskpäeval bussis koos ja olime kole kõrvuti. Aga nüüd käib ta imelikuga. Nüüd ütleb, et mina uhke olen, alati seisan bussis püsti. Aga mina pole kunagi nimme püsti seisnud. Ah, mis sa tühje tüdruku plikatsi pärast kurb oled? Las ta käib, kellega tahab. Ära tee väljagi. Muidu temal veel hea meel naerda, et poiss hädas. Mina ei saa nii olla, et ma välja ei tee. Igav on olla. Käisin eile üksinda Père Lachaise'il. Istusin Damasseri haual. Kuigi jalutada ei taha mitte põrmu ja justku oleks miski vales kohas. Nagu poleks nööp enam kaelusel. Oled näinud imeliku mantlit, jah? No jah. Küll imelik aru pähe võtab ja laseb õmmelda nööbi õigesse kohta. Ei tea, kas laseb. Ta ju nii oma moodi. Kannab oma kaabul nööri. Tootsi käest ostis. Toots veel rääkis, et see on Kentuki poiste lasso küljest. Kuulad Tootsi plära. Kui mõtlema hakata, siis on nii paha olla, et ei tea, mis tegema peaks. Kui linna peal oled, näiteks suure rongijaama ees, tahaks ruttu rongi peale. Kui rongi peal oled, tahaks hoopis väljaku peale tagasi. Aga seal võib seista imelik. Rääkida ei taha kellegagi, eriti imeliku suguste uhkete pikakaelalistega. Ja õpetaja Laur ei vaata minu poolegi. Õpetab hoopis imelikule niidi ja nööbi õmblemist. Kas sul ei ole kunagi nii olnud, Tõnisson? Mm. Sa magad? Ei maga, aga... Jah. Kas seal rongijaamas suppi antakse? Kui seal suppi saaks, siis põleks nagu vigagi. Jah. Seal antakse igasugu suppi. Isegi rosina suppi. Mis see on? Magus supp rosinatega. Imelik sõi seda koos teelega. Rosinat tegid neil veel hääled õige peenikeseks
Ja kui bussis hiljem keegi imeliku varbale astus, siis teele ütles talle, et ära tee rosina häält. No, siis on see rosina supp sul üks lur küll. Sel poisil oli imeline kael ja kaabu ümber nöörni must ja paljas. Es bussis kitsas nagu laeva lael, kuid vabaks koht sai värske ja nii haljas. Sel poisil oli imeline kael. Kuulsime, kui seama kellad lõid ja nägime, sai nööbist arsti rohi, kel kordas häälekalt ei või, ei või. Ja sõber sosistas, ei tohi. Me kuulsime, kui seama kellad lõid, me kuulsime, kui seama kellad. Aga kui poiss nõnda seisis ja üksi silmi rongijaama taha vahtis, lehvitas tuuleõhk talle iiveldavat vinguhaisu ninasse ja meelde tulivad ununenud nööbid, mis õmblejat ootasivad. Haisust heldununa, ärritununa pöördus poiss ja oli valmis lähima nööbi poole kumardama, aga jahmatanult jäi ta paigale. Ja ta palgadelt kustus leegitsev jumi. Kehkadi veid püüdes oli ta kõik nööbid ära tallanud.
Mis on nöör? Kas lindivari või igatsus hüüd silmapaistmise poole? Igaüks meist on nööp, läbi mille võrratu niite libistab Jumala nõel. Nõusta, küll saad sinagi siis nõu. Sügisbuss. Bussijuht Teo tegi tööd, mis oli soodne inimeste tundma õppimiseks. Vahel küsiti ta käest, et kui huvitavaid asju ta ikka vist teab inimese kui niisuguse kohta. Aga Teo vastas, et inimene on tavaline. Sotsiaalsed hierarhiad avaldasid inimestele vaid pinnapealset mõju. Koorik pudenes peagi. Mõni tuli küll bussi sisse jube tähtsalt. Kael õieli ja tõukas teisi eest kõrvale, nii et kõik pidid mõtlema. Ülemus, kõige ehtsam ülemus on saabunud. Aga enne. Piisas kurjustamisest, väikesest sõnelusest ja juba tõmbas ülemus ja inimpõlgaja pea õlgade vahele sulas nii-öelda massiga ühte. Kord tuli sisse üks mees, keda Teo ei osanud algul ühegi inimliigi alla mahutada. Esimesel hetkel arvasta, et tegu on purjus vasara heitjaga. Niipea kui jalg astmelauda puutus, pistis mees õiendama. Peas oli tal kaabu, mil ümber oli miski pärast veetud nöör ja ta hääl oli kile, kuid võimukas. Mees oli dramaatilise olekuga, temas oli midagi diivalikku. Kui märkas, et temast suuremat välja ei tehta, põgenes solvunult taha poole. Peletas aknaäärse koha pealt minema koolilapse ja räntsatas istuma. Teo jälgis teda tahavaate peeglist päris kaua. Lõpuks jõudis ta otsusele. Näitleja. Teo armastas lihtsaid, tavalisi inimesi rohkem. Need olid loomulikumad, nad ei muutunud nii palju. Nad olid enne koledad ja pärast ka. Neid võis usaldada, sest nende hing oli puhas ja siiras ilma raffinemendita. Kultuuritegelased tundis Teo ka kohe ära. Mõnda neist ta siiski hindas, ehkki teises järjekorras. Kirjanike vist kõige vähem, võibolla sellepärast, et neil oli üks kõik, mis moodi nad riides käisid. Mõnel polnud nööpegi ees, aga tähtsaks pidas ennast viimne kui üks. Ma sõidan hallil lõpmata teel, keskreisijaid süngeid ja tummi. Kuid sõita ma ihkaksin šonselisel, ju lapsena linnu armastas meel, linku medalt lööb oma trummi. On nad nii kõvad kui keed, täis otsatad uska ja õudu. Ma sõidan ja sõidan teed kõvad kui keed, kuid nööri kaela ei sõlmi ma veel, veel jätkub mulle. Jõudu. Ma sõidan hallil lõpmata teel, keskreisijaid süngeid ja tummi. Ma sõidan ja sõidan otsata teel, kui teede laul, tee helisev meel, mu kaasa.
pudab surmale trummi. Pärast aastakümneid vaikimist räägin ma oma loo. Mingi hetk, kui mind metsast välja toodi, viiliti mul sarved maha. Mingi aeg oli hea rahulik, aga siis nad hakkasid jälle tagasi kasvama. No eks neist ole natukene kasu ka, mitmes mõttes. Naistele nad väga meeldivad, ajavad lausa pööraseks, tulevad ja kipuvad voodisse. Mõni koorib ennast juba köögis lahti, aga pikemat... Suhet ei ole sellest kujunenud. Ja teine hea asi on see, et ma elatun ise endast. Ma olen ise enda ettevõtja. Teen nööpe oma materjalist. Lõikan sarve maha, teen seibid, puurin augud sisse, vastavalt siis kas kaks või neli, no, olenevalt telli ja soovist. Enamus toodangust läheb mul ekspordiks. Just Pariisis osatakse mu nööpe väga hinnata. Aga viimasel ajal on tekkinud paus tellimustesse, sest avastati selline asi, et nii nagu mina oma sarvedega kannatan ja ennast ebatäiuslikuna tunnen, nii tunnevad ka need inimesed, kes mu nööpe kannavad. Inimestega hakkab halvasti minema. Lähisuhted lähevad keeruliseks. Hakatakse tülitsema, kraaklema, minnakse kättpidi kokku ja keegi ei tea, kust see tuli või mis see oli. Alles siis, kui nööp kaeluselt maha kukub, siis rahunetakse. Toimub teatud vabanemine. Aga kuni sinna maani tunnevad need nööbikandjad täpselt seda sama nagu minagi. Ja tegelikult ma arvan, et see on õiglane. Jah? Sest miks mina üksi pean siin maailmas kannatama? Läbi valu saan ma olla teiste inimestega koos. Just mina saan sust aru. Ma tean. Jean-Jacques. Päh! Marie-Antoinette. Aita, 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 aita! Ma laulan veel laulu sulle. Minagi sõitsin kord Champs-Élysées'l bussis, mis täiega pungil. Mõnikord mõtlen, ma läheksin veel, kui tilge nooruk seal kisendab eel. Vabale kohale tungib, vabale kohale tungib. Aga ma tean, et peatuse käest kaotasin enam kui ammu. Vaieldi noriti vaimus ja väes, kisti mind õlast ja varrukast käest. Vaielda pole mul rammu, kuhuga lähen seal majad on ees, majad. Ja kõledad väljad. Alles on jäänud vaid üks sõbramees. Jäänud, et laulda, kas nööbid on ees.
enesel kurk suisa paljas, enesel kurk suisa paljas. Nõnda ma istun ja tõesti ei tea, nõeluda ise ei julge. Kes ma küll olen ja miks mul ei pea, keegi ei vasta, ma ennast vaid nean. Suunurgast niriseb sülge, suunurgast niriseb. Thanks, thanks, sõber. Thanks. Mind kutsuti täna siia. Üks Tartu noormees kutsus, elab aadressil ööpiku 21. Kutsus mind esinema. Aga mina ei esine. Mina ennustan. Ennustan juba väga pikka aega. Esimene ennustus, mille ma tegin, oli see, et ma hakkan ennustama. Ja kohe, kui ma seda ennustasin, läks ennustus täide. Ma ennustan erinevaid asju. Näiteks ilma. Aga minu ilmaennustused on kohutavalt täpsed, sest ma ennustan aastapõhiselt. Näiteks järgmisel aastal tuleb põhja, kirde, ida, kagu, lõuna, edela, lääne ja loodetuult. Lisaks ennustan asju. Poliitikas tulevad järgmisel aastal protsessid ja majanduses muutused. Kirjandust ennustan ka. Kohutavaid uudiseid on mul. Rahvusraamatukogu jätkab. Aga Rahvusraamatukogu eest viiaks ära Marie Underi mälestusmärk. Ja pannaks asemele teine veel jämedam. Tema kõrvale kohutavalt suur Betty Alver ja ähvardava pilguga Debora Vaarandi. Lisaks tuleb Kristiina Ehini mälestusmärk, mis ei ole jäme, aga väga pikk. Sinna sisse ehitatakse lift. Aga ma ennustan, et ükskord jääb üks meeste kamp lifti kinni Kristiina Ehini pähe. Ja nii saab alguse ansambel Mehed liftis. Tartu kirjandust ma ei ennusta, sest see on liiga kaugel. Aga ma ennustan, et kusagil seal kandis avatakse kirjaniku bareljeef, mis tõuseb lendu ja enam ei maandu. See on esimene bareljeef inimkonna ajaloos, mis väljub päikesesüsteemist. Tänase õhtu kohta ka paar ennustust. Tänane õhtu lõpeb. Aga enne seda, tänane õhtu jätkub. Kallid lapsed! Täna räägin teile loo Jean-Claude'ist. Jean-Claude on poiss. Tal on isa ja ema. Või õigemini tema on isal ja emal. Aga endal on tal kaabu ja väike buss.
Bussi nimi on S, kui see inimesi täis on. Tühjast peast tal nime ei olegi. Siis on buss nagu surnud. Jean-Claude'il endal on tervenisti kaks nime. Ema tahtis Jaani ja isa tahtis Claude'i. Et mõlemad nimed olid uhked ja väärikad, siis sai kokku Jean-Claude ja ongi nüüd Jean-Claude. Jean-Claude on 45-aastane. See on väga tähtis, sest just üleeile oli tal sünnipäev. Sünnipäeva kingiks sai ta mantli. Selle kinkis talle vanaisa. See mantel on kangesti pikk ja ees on tal 45 nööpi. Täpselt sama palju kui Jean-Claude'il aastaid. Aga nüüd on Jean-Claude'il suur mure. Sõber lubas talle järgmiseks sünnipäevaks veel ühe nööbi kinkida. 46. nööbi jaoks pole ka Jean-Claude'i mantlikaelusel sugugi ruumi. Nii ütles vanaisa. Ja küllab siis nii ongi. Tere, kallid lapsed! Ma mõtlesin, ma esitan teile paar küsimust. Et ma arvan, et te ka loete raamatuid. Kuidas teil on loete raamatuid? Ja minul on kaks lemmikraamatut. Ühe pealkiri on Nööbikese seitse sõpra ja teise nimi on Bussijuhi musi. Kas sa ka raamatuid loed? No minul on see asja, et ma ei oska veel ise lugeda. Aga noh, ema loeb mulle mõnikord ja siis ta praegu loeb mulle hästi tore raamat, on selline hästi naljakas, on ka selle pealkirja on Kaka ja Kaabu. Aha, väga tore muusias. Teie nimed on Indrek ja Toomas, eks ju? Te teate, need nimed on ka rasvaste tähtedega kirjanduslukku ikkagi kirjutatud. Aga see selleks, kas te luuletusi ka loete? Luule on selline riimis tekst. Mul on veel üks lemmikraamat. See on Arabella Nööbiröövli tütar. Mm-hmm. See on ka selle kohta öeldakse proosa tekst. Aga kas te luuletusi ka loete? Ja mulle meeldib hästi Troheus. Ja siis ükskord ma kuulsin raadiast, üks tädi luges, väga ilus oli. Kui see oli kuidaski umbes niimoodi, et ilus, ilus, ilus on buss nagu armastus. Mm-hmm. Väga poeetiline. Aga varsti tulevad ju jõulud, eks? Kas te jõuludeks ka juba salme õpite? Jaa. Noh, mul hakkab ka juba vaikselt pähe jääma. Jah, mul on tellitud 10-12 kingitust ja ma olen ikka pingutanud. Väga tore. Teate, meil on siin terve saalitäis kirjandushuvilisi inimesi, kellel oleks kindlasti väga hea meel, kui te mõne luuletuse ette loeksite. On ju? Jah. No loeme. Meie vahvad kehkadiveid oleme, kihutame bussi sees, mis koleme. Kaugele veel kihutada võime me, sest et kaabunööri šnitti lõime me. Trügida me oskame ka kisata, koha saame ilma ema isata. Ise saame selga oma palitud, sestab sai meid kehkadiveiks valitud. Sõpradega me ei nõustu ilma peal. Igal vääratusel peame silma peal. Selges oskab ainult reegleid rikkuda, defileedele ei maksa tikkuda. Aga mina oskan muusikat ka. Kas ma teen muusikat?
otsi ussi, kes ei tahaks bussi. Kui on bussis tähtis keha keel, keha vajab kaabut, vajab sussi, nööri kaabule ja mida veel. Otsi ussi, kes ei tahaks bussi, kui on bussis tähtis keha keel, keha vajab kaabut, vajab sussi, nööri kaabule ja mida veel. Kas kaelast alati on kasu, pole ilu ilma kaelata. Häälte kõrgelt rünnakule asu, elult vaba iste koha saad. Ja, riietuse võim on igavene, elu lühikene mantel pikk. Kell on nööpe ainult natukene, seda ootab väljak, seda ootab väljak, seda ootab väljak raamarikku. Seisan üksi, keset platsi, nööbita mu mantli kaelus. Pole vaja mul ersatsi, hüüan elagu paelus! Olen Eesti luuletaja, asun Pariisi kesklinnas. Mis on Pariisi kesklinn? See on meie Euroopa Liidu tihedaima asustusega piirkond. Seal on palju inimesi, meetrised ja kahemeetrised, mõned veel pikemad. Ja on ka ühistransport ja sama palju koerasitta kui Eestis. Et Pariisis liikuda, tuleb sõita tipptunnil puupüsti täis bussis. Reisijad tulevad peale nagu sita häda, ligiduses kellegi pikk kael. Suurem osa elanikest Pariisis polegi prantslased. Kes need prantslased üldse on? See on suur rahvas, moehullud nagu eestlased, ainult välja poole. Poomisnöör ümber kaabu, hääled nagu hambapuurid lõikavad kõrvakilesse, kogu aeg kuhugi kiire. Seisma jäädakse ainult väljakul ja kui ollakse kahekesi koos, moest nõnda purjus, et keegi ei tea enam nööbi asukohta. Siis kui prantslane armub, vabaneb iste koht. Heal juhul päästab tavaline esprii, juuakse palju veini. Olen Eesti luuletaja, tahan Vahemere äärde, kus oleks vaade, mis ei asuks bussipeatuse ja rongijaama vahel. Kas hakkame arve ajastama või aega arvestama? Kas päeval liikuma või liikmeid päevitama? Kumb oleks tipptunnil õigem, kas tunge bussitada või bussist tungelda? Kas vööris kenitleda või nööri venitada? Kas kaela imetleda või imet kaelustada? Kas varvast muljuda või muljeid varastada? Kas auku kiletada või kiledalt haukuda? Kas välimus viisistada või viisakus välistada? Kas tikku kohata või kohale tikkuda? Kas tuleks korda tunnetada või tunde korrutada? Kas summas jalutada või lummas valutada? Kas seisakul väljutada või väljakul seisatada?
Kas sõpra usaldada või usuga sõbrustada? Kas paiku nööpida või nööpe paigutada? Et kauniks kujuneda, peab kuju kaunistama. Sõlmi kaabult lahti pael. Nöör on hoopis etem stiil. Sul on pikk ja sale kael. Oled bussi päikse kiir. Minu saapal võõras king. Tunnen üle kohutas. Unusta nüüd oma ving. Ootab sind su säänla saar. Oled halv või oled hea. Muret suure. Ilm on jälle kergelt nõõk. Puhub külm Pariisi tuul. Aita mantlile uus nõõk. Aita mantlile Eesti vägi ei ole vist suuremat kahtlust, et Kõno loo alt ajab oma soonilised haarmed välja Eesti kultuur. Selle mõjud torkavad silma nagu halvasti köetud suitsusauna ving. Kuigi eks tegelikult ongi ju hea suitsusaun kõige parem just siis, kui ta on halvasti köetud. Kui me nüüd võtame selle esimese essi, siis võib arvata, et emake loodus lõi selle Naissaarel, kus see Devoni ajastul levis kivistunud rästiku kujul Skandinaavia kaudu kuni Püreneede kagu tippu välja. Nööri puhul ma aiman üsna ilmset seost Kunda kammkultuuri nöörpõimingutega. Nagu te ju teate, eks ole, need muutsid väga põhjalikult Euroopa õmblus- ja kangastelje praktikaid. Ja miks inimene tormab vabale istekohale? Kas korilased teeksid seda? Huvitav küsimus. Eestlane teab, mida tähendab põlvest põlve pärandatud seene koht. Kes on kunagi ürgmetsast läbi
kõndinud vidukil silmadega, see näeb muidugi, et nööbi kuju on ju selgesti lainatudki seentelt. Aga kõik muu saame siit viia üle sünesteesia silla tagasi ultima tuuleni ja tegelikult ka vana pisu hännani, mille valguses inimesed kõikjal Euroopas kägarasse tõmbusid. Mina olen varajasest lapsepõlvest peale, ma arvan, et võib-olla laste ja viimasest rühmast kogu aeg kahtlustanud, et see kuurdrom on üks väga väekas paik. Ja nüüd mõni nädal tagasi sain ma täieliku ilmutuse. Siin on ju väga selge etümoloogiline seos iidse Eesti väesõimuga, kuradi roomaja. Mäletate, ma rääkisin sellest maailma vanimast kivistunud rästikust. Ükskord ma olin Misso järve taga ühes iidses saunas ja seal kasutati leili viskamiseks kibu, mille põhjas oli neli auku. Seal oli seljakarvadega väga selgesti tunda, et just seal nende tahmaste kulpide põhjast ajasid ennast seene niidistiku pidi üles selle meie halli soome-ugri päikese kätte nööbid, mida siis hiljem kolhoosiaegsed vanaemad meie piimapukkidel ronides viledaks kulunud riietele õmblesid. Nii et jah, Raymond Queneau on ju tegelikult kirjutanud täiesti täiusliku soome-ugri loo. Eesti kirjanduslik. Oh, Prantsusmaa, see tuule maa. Oh, Pariis, see vaeste patuste alev. Siingi kõik on kokku unenegu, siitki ei leia sündmusteta suve. Isegi tipptunnil mitte, sest bussi, mis pigem kui vastutuule laev, ilmus multiplitseerit inimene. Paras Pierrot, kes ei paistnud tundvat rõõmu ühest ilusest päevast, ei paistnud uskuvat, et õhtu toob tagasi kõik. Käitus nagu keisri hull õige mehe kojas, nagu mõnes taga hoovis kaabu ümber käimas saatana karussell. Hääl nagu soomustüdrukul, nagu käkimäe käol, riides nagu Toomas Nipernaadi, päris suur Illimar, ei täielik matsi põhi. Reisijatel hullem kui ahas veeruse unes. Lõpuks iste käes, aga ime tabamata. Kaks hingede ööna tunduvad tundi, kaks tundi armuaega, seejärel paigal lend lageda taeval ümberringi tolm ja tuli. Kaaslane nagu karukell kurvameelsuse rohi. Aga kaks rehepappi ei räägi tolmust ja värvidest, sest meie kuningal on külm. Käib tuhkatriinu mäng ja varjuteater mantlikaelusel. Hõbevalge nööp, nagu korallid emajões. Kuulge hiired tuules, minge parem üles mägedele või tehke üks endspiil. Teate küll, laskumine orgu. Käisin Pariisis ning mu keha on pisut nõrk. Aga praegu istun ma oma kirjutuslaua tagaistmel ning läpaka ventilaator laulab mulle vaikset viisikest. Hea, et sain mikri taha kupatada eide
kellega ma Pariisis ka vahekorras olin. Ma kiikan õhtupimeduses tähti taevas ning nüüd, olles kodus, on kõike aeg meenutada. Mu sõber Pariisis vaatas moe showd ja andis mulle siis päris head nõu. Ma võtsin niiti. Ta ütles, show on jama, mine tänavale. Seal on stiilseid tüüpe nagu karnevale. Ma võtsin niiti. Oli igasugust rahvast, seal keilerid ja keisid, kes päris vaffad. Ma võtsin niiti. Nööri oli pandud otse kaabu peale ja valu anti ka kinganina peale. Ma võtsin niiti. Aktiivne kriiskamine läks bussiruumis lahti ja reisida seal vaevalt küll kellelgi oli mahti. No ma võtsin niiti. Kui tallumisel käes oli viies raund, tormas keiga ristuma nagu Soome kaun. Mä otin niiti. Tund, säälla saarib liikuda, tekis tugev sund. Ja seal ma võtsin niiti. Kuurderumi väljakul üks mees tegi trikke ja näitas igasugu õmblemise nippe. Ma võtsin niiti. Mu mantlil olla viga, ma ei jaga piiti. Nööb kõrgemale, selleks vaja niiti. Ma võtsin niiti. Tüütavaid jutte, millel puudus sisu, võtsid minult ära õmblemise isu. Ma ei võtnud niiti. Läksin ära koju ja keegi ei löönud lokku. Tuleval aastal tullaks jälle kokku. Siis ma võtan niiti. Urmas Vadi, tule.